kira-kira 25 juta ma. Honor. Sali marende. Sali marende, sada lagu do i. I ma holong ni rohana tu Sianipar i. Boruna i. Tanggal boru Siringoringo i. Jadi, sonari, apa na pokok-pokok. Hupasahat hami ma, adong do hami opat, da. Santabi boru nami, boru nami. Mauliate ma di Tuhan, di asi ni rohana, na tutu hita di parsiajaran, parsiajaran, parsiajaran. Boi pasahat hita di son, tarlumobi di keluarga ni amangboru nami, amangboru nami, na dua hasuhuton. Nunga sahat ate amangboru, amangboru sian angka roha. Nunga las roham nangkin sian nangkin hubereng sai mangellang amangboru, tanda na las roham tutu amangboru, amangboru. Di bukunta na badia amangboru, marlas ni roha ma hamu dohot na marlas roha. Tung na tangis ma tong hamu dohot na tangis. Di las ni rohamuna i amangboru, dohot hami marlas ni roha. Hami mewakili dongan saharesan di hula-hulamuna sian Bandung Barat. Pasahaton nami ma tong tangiang tu hamuna, tarlumobi amangboru nami dohot namboru nami. Tarlumobi ma di lae nami pengantin, di lae nami dohot iboto nami. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang takut akan Tuhan. Pos do roha nami lae, na tongtong do mardalan rumah tanggamuna di dalan ni Debata. Nangkin hata pasu-pasu na dijalo muna sian gareja marhite-hite naposo ni Tuhanta, i ma gabe ojahan di hamuna lae nami dohot iboto nami, di na mamungka hamuna di rumah tanggamuna. Asa dohonon nami do antong saotik songon nidok ni natua-tua, sada tangan hambirang, sada tangan siamun. Na so jadi hamu sirang di lae nami dohot iboto nami, na so sirang ni hamatean. Molo tung songon i pe amangboru, namboru dohot lae dohot iboto nami, hata na jempek na boi tarpasahat hami sian dongan saharesanmuna, wilayah Bandung Barat, Parlinggoman Bandung Barat, hupasahat hami ma i mardongan mauliate. Mauliate. Ya, singkat, jelas. Tu punguan ni Bandung Raya. Jadi, saya mari kepada teman-teman Rafi Roha. Dokter Ina, Siremal, Dudung, Sialusan. Di ari na uli, di ari na on, ro do hami sian punguanta Parlinggoman na bolon i, Bandung Raya Cimahi. Mangadopi gokhon dohot joujoumuna, i ma di ari na uli, di ari na on. Di hamu amangboru nami dohot namboru nami, sai anggiat ma marhite ulaonta di sadari on, ditambai Tuhanta ma di hamu silas ni roha nang hahipason ate. Asa dohonon ma sian natua-tua, andor hadungka ma nian togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nangkin saut martua ma hamu paihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, buat bere kami pengantin, selamat menempuh hidup baru. Semoga Tuhan menyertai rumah tangga kalian, menjadi keluarga bahagia dan keluarga yang bisa ditiru oleh para generasi. Jadi, songon i tutu ma dohonon. Pinantikhon hamu na mardangka ma di tonga ni balian. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan panggabean. Tangiang nami sian hamuna, sai anggiat ma hamu tibu di lili ni tahunmuna. Tuhan Yesus memberkati. Jadi, ope, mauliate ma, hata i tambahan. Iya, singkat jelas. Penasaran ma muse tu. Udah, apa itu? Oh, nasida. Lagu permintaan. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Mauliate ma tu Amanta na martua Debata di asi dohot holong ni rohana na mangirahi hita sahat tu ari sadari on, boi hita di bagasan las ni roha. Songon i parjolo tu hamu raja ni amangboru nami Sianipar saluhutna. Didok natua-tua, tampulon ni sibagatan, nini atas ni pangiringan. Gabe do tong hubereng hami hamu amangboru nami raja Sianipar. Tongtong hamu di sadari on, di na marsipainganan mangulahon ulaon ni amangboru nami. Songon i ma amangboru na burju, dison ro hami hula-hulamuna sian punguanta na bolon i, punguan Ompu Bolon. Halak ni ma i amangboru na denggan, ingot hamu punguanta i tutu. Dison hami amangboru na bolon i, jangkon nami, ala ni situasi songon on. Adong dipatupa punguanta dison amangboru. Ndang pola hubaen sadia amangboru, tangkas diboto hamu, ganti ulos sian hami tu bere nami dohot boru nami dison. Molo tung songon dia pe nang amangboru, las ma rohamu manjalo amangboru. Dongan ni tangiang nami ma i tu hamu amangboru nami, songon i nang tu bere nami dohot tu boru nami. Hamu amangboru nami, dohonon ma songon hata ni na mandok on. Ala dungka ma togu-togu ni lombu, dohot hata ni martunggu-tunggu horbo. Nang marsuang matua ma amangboru, patunggu-tunggu pahompu, sian bere nami on, sian boru nami on, sahat ma tong tu na marnini, sahat ma tong nang tu na marnono. Songon i ma di hamu bere nami, dohot borungku, boru nami. Las situtu roha nami tulangmu. Di naung manjalo pamasu-masu parbagason hamu sian joro ni Tuhanta. Molo saotik nasihat sian tulang, kunci ni na marrumah tangga on, saotik do. Saling terbuka. Jangan ada yang ditutup-tutupi. Ketika ada yang ditutup-tutupi, di situlah awal mula kehancuran rumah tangga. Pos do roha nami tulangmuna. Na boi do i ulaon muda, poda hata ni Tuhanta i. I ma baen hamu ondolan ni parrumatanggaonmuna. Asa ro nama songon hata ni Tuhan mandok, tali ni tolu, tali ni tolu. Leleng ma bere nami dohot boru nami mangolu, tongtong ma tong satahi saoloan. Asa tubuan anak ma tong tubuan simbolo ni Purbatua, tubuan anak ma ho bere dohot boru, donganmuna ma tong saurmatua. Songon i ma hata sian Tuhanta, horas ma jala gabe. Jadi, adong sasahat tu hasuhuton apala tulang ni on, annon sian, molo sian arisan ni Bandung Barat, molo di Poso ulos annon, ganti ulos sipasahat, sahat ma i ate, ma i ate. Nang songon i sian Tuhanta, na bolo di sian pertama yang dua ni. Molo so ulos, ulos sipasahat. Las, las ni roha ma hita ate. Pasahat hami ma songon i. Mauliate ma di Tuhan, horas ma hita. Gokhon siadopan, joujou sialusan. Las roha nami amangboru, di jou dohot gokhonmuna tu hami hulahulamu. Jala on pe, nunga tangkas hami ro dison marnatampak manggohi gokhon dohot joujoumuna. Boi do ra herengon ni amangboru, songon dia hami saonari na pungu dison. Tung mansai torop. Ra adong do ra hami na so pola digoraho. Alai siala las ni roha nami, balga ni roha nami, di naung marhasohotan dohot bere nami, las roha nami, dipatuduhon hami ma apala di tingki on amangboru ate. Songon i nang hamu, songon on pe haroro nami, las ma rohamuna ate amangboru. Jadi tangkas do pangkilalahon nami, tangkas ma tong berengon nami, naung tangkas do amangboru galian na tolu i. Manang mardongan tubu, tangkas do bereng hami di sada rohamu. Hamu raja sian i marsaluhutna. Mardalan saluhutna dohot denggan. Elek do hamu marboru, jala bereng hami i. Mardalan dohot denggan ulaon i. Suang songon i somba do hamu marhulahula. Na songon i ma tong di tangiang nami, asa mian ma i tong di bagasan rohamu. Jadi songon i ma amangboru, tangiang na boi pasahaton nami. Nunga singkop muse sada tugas tanggung jawab muse sada natuatua di na laho mangulihon anak. Antong mauliate ma tapasahat tu Tuhanta, nunga boi diulahon hamu dohot denggan i sahat tu tingki on. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, tong di tongatonga amangboru nami, namboru nami. Hau na martolu di tombak ni panamparan. Leleng ma tong hamu mangolu di hadiani angka pomparan. Andor hatungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saurmatua ma amangboru, namborungku. Pairingiring pahompu sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Songon i ma di amangborungku, songon i ma nang di laengku, dohot ibotongku ate. Amangboru nami dison, tona nami, saotik do, ala nunga tangkas nangkin tabege angka poda sian angka natuatua tu hamuna. Sidohonon nami, tanom ma bagas hamu, bagas ni hamu di bagas rohamu, jala ulaonmu ma dohot denggan. Sada nama tamba na sian hami tulangmuna, sipangidoon nami tu hamuna. Tu angka ari na mangihut tu angka jumolo on, naek ma nian. Hendaklah kalian menjadi saluran berkah. Holan i do sidohonon nami tu hamuna. Asa dohonon ma tong songon hata ni situatua na mandok. Oh, itu. Pinantik bujur di topi tapian, manang tu girgam manangkat, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Laos songon i do pada tingki on ro hami saluhutna horong ni hulahula, tulangmu, laho pasahathon ulos, ulos na ganjang. Di tangiang nami tu Amanta Debata, asa tung ganjang ma umur. Sahat ma hamu tu parhorasan panggabean. Ulos di torop rambu do on, asa tung torop ma angka ponomparmu. Antong, dohot ma antong songon hata ni situatua na mandok on, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Hupasahat hami ma ulos on, sai sahat ma antong leleng ma mangolu, sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Jadi, ada saudara kami musik, Tuhan mangolu. Godang do huboan hami saluhutna. Molo tu bere nami boha. Sude do hami bona, langsung na halak sada do. Sada ma sada. Terus rohanta, terus tangiangta tu na umana denggan, sada ma hatana, na asing na mangihut, sorti ma raja nami. Molo tung ro hami na pasahathon. Nang pe sikan ni ulos i pasahathon hami, nang ulos na banyak sitoran meda. Kami na amang pambuat promosi.